Reka nanone nsubire ndabaramutse abandi ndabahemwiriwe banywanyi bacu mudahwema kutwumviriza muherereye mu makomine atandukanye n'iwacu Burundi ndetse namwe muherereye mu bihugu vy'amahanga cyane cyane mu makungu ya kure no mu bihugu vy'ibiyaga binini mwese kandi abakengurukire cyane n'amakuru mba nabateguriye amakuru mwateguriye nanje Bunyoni umugenzi amakuru yizewe amakuru atosoye amakuru utasanga ahandi amakuru tuba twatohoje mu buryo bwimbitse maze nkavuga ngo reka mwese nyabashikirize maze mubashe kuyumviriza dore ko abakubiyemo byinshi cyane cyane bikubiyemo ivyo amatwi yanyu atigeze yumviriza na rimwe dore ko ari amakuru utashanga kuri mbonesha kure iyo ariyo yose n'amakuru nkubwiriza cyane cyane biri kuvugwa iwacu i Burundi nkakubwira ibiri kuvugwa mu makomine atandukanye agize igihugu cy'u Burundi ndetse nkakubwira ibiri kuvugwa mu mvo za politike cyane cyane muri ari byo gutegetsi ndetse nkanyawucya no mu bihugu by'abaturanyi cyane cyane muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo naho nkakubwiriza ibiri kubira havugwa cyane cyane nkubwira ibiri kuvugwa ku rubuga rw'intambara murabizi neza ko ari intambara iri guhuza umutwe twaje ibigwanisho wa M23 ndetse n'ingabo z'igihugu za FARDC nkubwira n'ibiri kuvugwa mu gihugu cy'u Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya ndetse n'ahandi hirya hino muri Afrika ndetse nkakubwira n'ibiri kuvugwa mu bihugu vyo makungu ya kure cyane cyane mu bihugu vy'ibiyaga binini. Reka nakengurukire wowe hajeje gufyonda sabone ariko ndasaba nawe utarafyonda sabone kwa muntu wakajambo ko mutwasi kandi cyo sabone ugafyonda ko wamara gufyonda sabone ugakomeza uradusangiza n'ibitekerezo mu ngingo nkuru amakuru yanjye agiye kwibandaho ndakubwiriza ko ishano rigwe iwacu i Burundi n'akataraba neva azakazana turazi kugaruka mu idonedo y'amakuru naguteguriye rogira kandi nkubwire ko Burundi Rwanda igiciro cyo kwiyunguruza caragwije incuro irenga zibiri kuva imbibe zugawe. Burundi Rwanda igiciro cyo kwiyunguruza carigwije incuro irenga zibiri kuva imbibe zugawe kuva aho Uburundi ufatiye ingingo yo kugara imbibe buhana n'u Rwanda mu buraruko ingenzi cyane abarundi n'abanyarwanda bafise ingorane nyinshi kugira ngo bashakire mu Rwanda bavuye mu Burundi canke bava mu Rwanda baja mu Burundi bategerezwa guca muri Tanzania. Ingaruka z'urwo rugendo ni nyinshi cyane hejuru y'uburuhe bw'ingenzi ibiciro byo kwiyunguruza byigwije inshuro irenga zibiri nubwo imbibe zo hasi zugawe imbibe zo hejuru ziracunguruye hagati y'ivyo bihugu bibiri. Ni byinshi cyane ndaza kugarukaho mu idonido y'amakuru naguteguriye rongera kandi nkubwire ko Kirundo abantu batatu bakiriwe uwo guherayo bageritswa ubwicanyi abantu batatu barakiriwe umunyororo wo guherayo n'indishi yakababaro y'imiliyoni 50 z'amafaranga y'amarundi bagirizwa kugira uruhara mu bwicanyi bwahitanye umudandaza mu ijoro y'uyu wa 15 rishira wa 16 ndamukiza guheze ubwo bwicanyi bwabereye ku mutumba na zone Gatare muri komine Busoni intara ya Kirundo mu buraruko bushira bw'u Burundi. Senare nkuru y'igihugu yo muri iyo ntara niyo yabakanye ndaza kubigarukaho mu idonido y'amakuru nyene naguteguriye. David twashura kuba ari gitondo sata cyangwa se ni mugoroba bibanye naho twumviriza uherereye ariko naca tumudafata iminota yoterenze 10 cyangwa 15 gusa ngo mvire byinshi amatwi yawe atigeze yumva amakuru arambuye ni mukanya gato cyane kuri mikoro nje uba uriko urumviriza ndi Bunyoni umugenzi ubabikazi. Uhaye makuru arambuye hamwe nanjye Bunyoni umugenzi. Reka mbanze nkubwirize yuko Burundi Rwanda igiciro cyo kwiyunguruza carigwije inshuro zirenga zibiri kuva imbibe zugawe kuva aho Uburundi bufatiye ingingo yo kugara imbibe buhana n'u Rwanda buraruko ingenzi cyane abarundi n'abanyarwanda bafise ingorane nyinshi kugira ngo bashike mu Rwanda bavuye mu Burundi canke bava mu Burundi baja mu Burundi
bategerezwa guca muri Tanzania. Ingaruka z'urwo rugendo ni nyinshi cyane, hejuru y'uburuhe bw'ingenzi ibiciro byo kuyunguruza byigwije inshuro irenga zibiri, nubwo imbibe zo hasi zugawe, imbibe zo hejuru ziracuguruye hagati y'ivyo bihugu bibiri. Iyi ikaba ari inkuru ya Burundi News TV. Kubw'abadandaza n'abandi bafata ingendo bavuye mu Burundi baja mu bindi bihugu vyo mu karere ka Afrika y'ubuseruko nk'u Rwanda, Uganda na Kenya, ntivyoroshe na bukebuke. Igiciro co kuyuguruza caraduze cane kuva i Bujumbura gushika i Kigali. Ubu dutekerezwa guca muri Tanzania, bisigura ko tuva mu Bujumbura, Kobero, Kabanga, Ngara, Rusumo kugira ngo twinjire mu butaka bw'u Rwanda. Biraruhisha niko twabwiwe n'umwe mu badandaza b'Ingozi mu buraruko bw'u Burundi. Anatomora ati urugendo rwiyongera ko kabiri. Imbere y'iyugarwa ry'imbibe twaca ku Kanyaru ya Nyaruguru, mu Kayanza canke Gasenyi, Nema mu ntara ya Kirundo. Itike yari ibihumbi 80 y'amarundi, ariko ubu itike n'ibihumbi 180, mbere anashika mu bihumbi 200. Abafise uburyo bw'amasoko yacu bahitamwo kuja mu Rwanda bakoresheje indege. Rwandair ibandanya ikora hagati y'Ubujumbura na Kigali. Igihe dufise amafaranga dufata indege yo mwikopanyi Rwandair, ariko birazimbye cyane, turiha amadolari arenga 300, nukuvuga ayarenga 1,500,000 mu mafaranga y'amarundi. Niko vyidogwa n'umwe mu bakenyezi b'imyaka ishika 50 yagiye mu Rwanda kuramutsa umwana wiwe yiga i Nyamata, igice citwa mu kiri hafi y'u Burundi. Igice kinini c'abanyeshuri bo mu mashure yisumuye na kaminuza ntibagize uburuhuko bwa Pasika nk'uko bisanzwe kubw'ubukene bw'uburyo, kuko igiciro cyunguruzwa caduze cane. Abanyagihugu barasaba iyugururwa ry'imbibe. Murumva ko ino iwacu i Burundi bikomeye cyane, dore ko amafaranga yaduze inshuro nyinshi cyane, ndetse abanyagihugu bahani iwacu Burundi bakaba basaba ko ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi bwakugurura imbibe. Reka mbabwire ko naho na Kirundo abantu 3 baciriwe urwo guherayo bagirizwa ubwicanyi. Abantu 3 baraciriwe umunyororo wo guherayo n'indishi y'akababaro ya miliyoni 50 z'amafaranga y'amarundi, bagirizwa kugira uruhara mu bwicanyi bwahitanye umudandaza mu ijoro yo kwa 15-16 Ndamukiza guheze. Ubwo bwicanyi bwabereye mu Mutumba na zone Gatare muri komine Busoni, intara ya Kirundo mu buraruko bw'u Burundi. Senare nkuru y'igihugu yo muri iyo ntara niyo yabahanye. Akaba ari amakuru ya Burundi News TV. Mu rubanza rw'ikibiraraho rwo kuri uyu wa kabiri ku muhingamo muri senare nkuru ya Kirundo, icariho c'umushikiramanza wa Repubulika yerekanye urwo bwicanyi bwakozwe n'abo bagabo 3 bwagenze. Abuduru Haringanji muramu uwishwe, Odanse Ndagijimana na Gilbert Minani y'imyaka iri hagati ya 26 na 30. Moyize Habarugira yishwe mu ijoro ry'uwa 15-16 Ndamukiza guheze. Mu ijoro ry'uyu 15-16 Ndamukiza hafi mu gihugu hagati, hari Hanganji Abuduru yarahamagaye abo bagabo 2 kugira ngo bashire no mu ngiro ivyo hari hakeze iminsi 3 bateguye. Kubw'amatohoza yakozwe n'inyamiramabi yarabajije mu mushushurano, hari Hanganji Abuduru yari yemeye 1,500,000 y'amarundi. Abo 2 bakoranye ubwicanyi kugira ngo bamufashe kwica Moyize Habarugira muramuwe. Niko icariho c'umushikiramanza yasigure. Abuduru Haringanji bavuga ko uwo yishwe yari yamwivye 1,15,000. Uwo muntu yicishijwe inyundo imbere ya senare. Abakoze ubwo bwicanyi baremeje ko uwo bishe bamuhonze inyundo imbere yo kumuniga. Gucirwa umunyoro wo guherayo
ni miliyoni 50 z'indishi y'akababaro. Inyuma y'umwiherero abo bagabo batatu bagiriye icaha co kwica babiteguye baciriwe umunyoro wo guherayo n'indishi y'akababaro ni miliyoni 50. Ayo mafaranga azotangwa n'abo bagabo batatu. Badatanze ayo mafaranga, sentare yategetse ko amatungo yabo yoca agurishwa icamunara. Abitwaye bari basavye indishi y'akababaro y'imiliyoni 200 y'amarundi n'umunyororo wo guherayo. Abarundi babiri harimwo mushiki wateguye ubwicanyi n'umukenyezi w'uwishwe bajejwe n'ubutungane. Abanyagihugu bari kuri sentare nkuru ya Kirundo barashimye ingingo ya sentare kuri urwo rubanza, ariko bakabona ko amafaranga y'indishi y'akababaro yari kongerezwa. Nshuti bakunze mwe muri ko muratwumviriza, reka tuwe dusubikiye ahangaha. Gusa mwese nkomuze ndabasabe gufyonda sabone niba mutaraheza gufyonda sabone. Tubutsa ko gufyonda sabone ari kumanuka hasi kwa jambo k'umutwe kanditseho sabone ugafyonda ko, wamara gufyonda sabone ukameza uradusangiza n'ibitekerezo. Mukomeze rero murabana natwe kuri mukurunje mwawe muri ko murumviriza Ndi Munyoni umugenzi. Ciao ciao.